Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho rau cov niam cov txiv cov kwv tij phooj ywg thiab cov tub cov ntxhais tib si yog tsis hais tus sab hauv sab nraud nej sawv daws nkag los na. Nej nkag los peb yuav rov qab mus txuas ntxiv rau ntawm cov xas lab npas no download yom. Ces peb kawm tas cov xas lab npas no tas no ces tus twg ho xoom cai tiv xab dis no los comment tuaj mam muab cov tiv xab dis los qhia rau peb ntxiv na. No ces peb los txuas ntxiv rau ntawm cov xas lab npas yom. Ces peb twb kawm los ntau qhov lawm thiab ces los txog rau xas lab npas thib tsib yom. Xas lab npas thib tsib no nws sau hais tias nws muaj peb lub tsheb yom, ib lub liab, ib lub ntsuab, ib lub xim, no ntsuab, ib lub xim daj nyob qhov no yom. Ces nws yog qhov kev tshuam peb ceg na, ces lub xim daj no mas nws yuav mus li no ces nws yuav lem no yom. Ho lub no yuav los mus ncaj, lub no yuav los ncaj li no no na. Ces hauv no ces nws sau hais tias รถเก๋งสีแดงและรถบรรทุกหนักสีเขียวไปพร้อมกัน yom. Ces nws mam hais dua tias รถเก๋งสีเหลืองหยุดปล่อยทางให้รถสีแดงไปก่อน เพราะสีแดงอยู่ทางใหญ่ na yom. Ces nws hais tias lub tsheb xim liab no thiab lub xim ntsuab no muaj xiv thooj txhij mus ib yam, lub no mus los yeej tsis ua cas, lub no los los yeej tsis ua cas, rau qhov ob lub no mas nyias yeej mus nyias lawm ces yuav tsis muaj qhov los sib tsoo na yom. Tiam sis mas lawv ho hais txog ntawm ob lub no no, hais txog ob lub no, lub liab thiab lub ntsuab, lub daj no no ces lub daj yuav tsum tau nres cia rau lub liab mus ua ntej no na. Yog vim li cas thiaj cia lub liab mus ua ntej? Vim tias lub liab mas ib, nws nyob rau txoj kev loj na, qhov thib ob no mas nws yog tus mus ncaj, nws tsis yog tus yuav lem no na. Ces yog li ntawd lub tsheb uas no nws tawm tom txoj kev me tuaj xwb no ces nws yuav tau nres tso rau cov tsheb uas nyob rau txoj kev loj khiav dhau tag mas nws mam li mus laib. Nws txawm yuav lem sab xis lem sab laug los xij peem nws yuav tsum tau nres tso rau ob lub tsheb no mus dhau tag mas nws mam laib mus no na. Qhov no ces qhia tau li ntawd xwb yom. Yog li ntawd peb yuav los txuas ntxiv rau ntawm uas no xas lab npas thib rau no na. Xas lab npas thib rau no no ces nws nyob rau ntawm xib nyiaj yom. Xib nyiaj no no ces nws muaj ob yam paib nyob ua ke rau no na. Ces nws lub no yuav mus li no, lub no yuav mus li no, lub no yog lub liab, lub no lub ntsuab yom. Tiam sis mas nws ho muaj cov paib ntau ntau li no no ces kuv yuav los a thiab mas tsis cov paib tso pem peb thiaj paub tias yog vim cas lub twg thiaj ua ntej yom. Qhov no no ces nws yuav muaj paib uas no bauj xib na, paib bauj xib ces yog daim no, daim no, daim no, daim no, daim no na. Plaub daim no no ces nws yog paib bauj xib na. Ho daim no thiab daim no ces yog tib daim xwb na, tib daim tiam sis lawv muab tiv rau plaub qhov chaw nws yog paib uas paib phawb na. Nws yog paib phawb. Ces daim paib phawb no no mas nws ua ib txoj kev loj los li no ces txoj kev me los tshuam no nws yog xib nyiaj tiam sis mas kom yus nkag siab tias txoj uas los li no yog txoj kev loj no na. Kom yus nkag siab li ntawd na, thaum yus pom daim paib no na, koj saib daim no los zoo ib yam os. Los li no, daim no los yeej yog kab no yog kab loj, daim no los kab no yog kab loj, daim no los kab no yog kab loj no na. Ces no xws mus tias koj muaj ib lub tsheb tuaj tom no tuaj los koj yuav tau tso kev rau uas no ob lub no mus ua ntej tag koj mam mus os. Ho tias koj los tom no los no los koj yeej yuav tau tso kev rau ob lub no mus kom tag koj mam mus thiab no na. Tab sis qhov no no mus kom lab nim no ces lawv qhia txog ob lub uas muaj xim ib yam xwb no na yom. Daim paib no ces paib bauj xib tias txoj kev, daim no na, daim paib bauj xib no qhia tau tias txoj kev no yog txoj kev loj na. Ho daim no los yeej qhia tau tias txoj kev no yog txoj kev loj thiab no na, tiam sis mas dhau tom no ces yog txoj kev me lawm, dhau tom no ces yog txoj kev me lawm no na. Ces txoj kev loj yog txoj no thiab txoj no los sib tshuam qhov no no na. Ces ob txoj tom no ces yog ob txoj kev me lawm, txhais tau tias nws me dua ob txoj no lawm no mas. Ces yog vim li cas ob lub no yeej muaj xim mus thooj txhij ib yam, tiam sis yog vim li cas lub ntsuab ho yuav tau tso rau lub liab mus no mas vim tias lub liab no nyob rau ntawm lub ntsuab sab xis lawm no na. Nws thiaj yuav tau tso rau lub liab no mus ua ntej vim tias lub ntsuab no mas nws muaj ib qho uas ib nqe lus sau hais tias ผู้ที่มีอุปสรรคกั้นขวางต้องปล่อยทางให้รถคันอื่นไปก่อน no yom. Ces txhais tau tias lub uas muaj lub tsheb nyob sab xis no nws yuav tsum tau tso kev rau lub sab xis mus ua ntej yog vim li cas? Raws li uas kuv nkag siab mas nws zoo no na. Ib lub tsheb no yom, ces tus neeg, peb teb chaws Nplog no tus neeg yuav zaum rau qhov sab laug no na. Piv tias tus neeg yuav zaum rau qhov no, lub no tus neeg yuav zaum qhov no no na. Ces xws mus tias ob leeg thooj txhij mus es lub no mus nrau ces lub ces kaum no yuav mus nrau lub ces kaum no no na yom. Ob lub tsheb mus sib nraus li no no xav. Ob lub tsheb mus sib nraus li no no ces ob lub ces kaum no sib nraus ces tus xu fawm yuav zaum tom no, qhov no tus xu fawm zaum qhov no ces txhais tau tias lub kaum no yuav mus nrau tus xu fawm no na. Ho yog tias lub tom no los nrau no no ces nws tsuas nrau sab xis no xwb ces tus xu fawm nyob sab tod lawm no na, ces thiaj tsis raug tus neeg ces yog li ntawd lawv thiaj cia lub no mus ua ntej vim tias Lub no mas tus xu faws zaum rau sab laug, ho koj mas koj zaum sab tom no ces txawm mus nrau los nws tsis raug koj no na, ces lawv thiaj cia lub no mus ua ntej no. Hais tias cia koj mus ua ntej no ces xws li tias los nrau ces nws yuav raug tus no no na. Ces raws li kuv xam nij tham no nws yog li ntawd na, kuv tab kam tau li ntawd ces yog li ntawd lawv thiaj li cia lub sab xis no mus ua ntej no na. Ces qhov no ces qhia tau li ntawd xwb yom. Zaum no peb ho los txuas ntxiv rau xav lab npas thib xya thiab thib yim yom, peb los hais qhov thib xya ntej. Qhov thib xya no no los nws kuj yog uas no xib nyaj ib yam na, xib nyaj ib yam tab sis mas nyob rau no no ces yuav muaj cov paib uas no twm tab lais thiab nws ho muaj paib uas no npauj xiv nrog thiab yom. Daim no thiab daim no ces paib npauj xiv na, daim no thiab daim no yog paib twm tab lais. Ces no ob lub tsheb no ces nws muaj daim paib twm tab lais no qhia hais tias nws muaj txoj kev loj, nws muaj txoj kev me los tshuam txoj kev loj, tuaj tod tuaj los nws yeej muaj txoj kev me los tshuam txoj kev loj ces txhais tau tias txoj no yog txoj me, txoj no yog txoj loj na. Yog no, yog ob lub tsheb no nws nyob txoj loj ib yam nkaus, yog ntawd ob lub tsheb no thooj txhij mus, thooj txhij los laib ib yam, tiam sis thaum txog qhov no no ces lub uas ntsuab no nws ho yuav lem mus rau sab laug yom. Ces yog thaum nws yuav lem mus rau sab laug no ces nws yuav tau tso kev rau lub uas nyob sab xis mus ua ntej vim tias lub sij hawm no ces nws muaj ub pas xav nyob rau kab khuam, nws muaj lub uas los rau nws sab xis lawm, yog li ntawd nws thiaj rov qab siv tus kuv no ces cia rau lub sab xis mus ua ntej no na, ces lub no thiaj laib mus ua ntej lawm no na. Ho piv tias yog koj los tom no los no ces koj yuav tau tso rau ob lub no mus dhau tag, koj los tom no los koj yuav tau tso rau ob lub mus no mus dhau tag vim tias nws muaj daim paib uas 2.2 nyob rau qhov no, uas xws li yog nyob rau cov paib uas npauj xiv no tias pawj thas no yom. Daim paib pawj thas no ces txhais tau tias koj mus txog no ces koj tau qhib kev rau lwm tus mus no na, ob daim paib no na. Piv tias koj lub tsheb los txog qhov no no xwb yom. Nrhiav qhov no, koj lub los txog qhov no los koj tau nrhiav qhov no, qhib kev rau no cov no mus kom tag koj mam mus no na. Daim paib qhib kev no ces txhais tau tias koj yog tus qhib ntawd, koj yog tus tso kev rau lawv mus ntej ces koj mam mus lawv qab no xwb na. Ces qhov no ces tsuas txhais tau li ntawd xwb yom. Ces xav lab npas thib yim no no ces nws kuj sau hais li no thiab yom. Nws sau hais tias รถบรรทุกสีเขียวไปก่อน เพราะอยู่ทางง่าย รถเก๋งสีเหลืองไปตามหลัง เพราะอยู่ทางมีป้ายบอก 10 เลขที่ 3.3 ปล่อยทาง Daim no yog 3.3 na, tsis yog 2.2 na. Daim paib no yog daim paib 3.3 na. Ces nej rov qab mus saib khw ces nej yeej paub tias yog daim twg yom. Ces nws hais tias no, txoj no yog kev loj na, daim paib npauj xiv no qhia tau lub hnub dau cas no na, qhia tau tias txoj no yog txoj kev loj, no, txoj no yog txoj kev me lawm na. Ces yog thaum los txog li no no ces los kev tshuam xib nyaj no no ces lub uas nyob rau txoj kev me no yuav tau tso kev rau lub uas nyob txoj kev loj mus. Txawm hais tias lub no nws ho muaj lub los sab xis los los nws tsis ciaj li qhov saum no na, yog tias kev sib luag zos ob txoj kev loj ib yam no ces lub no yuav tau nres rau lub no mus ua ntej os, tiam sis tam sim no ces lub no nyob rau txoj kev me, lub no nyob rau txoj kev loj lawm no na. Ces yog li ntawd tus lub tsheb uas nyob rau txoj kev loj nws thiaj yuav tsum muaj xiv mus ua ntej, txawm tias koj lub yuav los sab tod los los sab tom no los xij peem no na. Rau qhov koj nyob rau lub uas muaj, koj nyob rau sab uas muaj daim paib qhib kev no na, daim paib pawj thas no ces yog daim paib uas qhib kev rau lwm tus mus ua ntej no na. Ces qhov no qhia tau li ntawd, yog thaum koj mus pom kev tshuam zoo li no es koj daim paib yog daim no no ces koj tau nres rau daim no mus ua ntej na, daim uas hnub nploj cas no na, daim no yog daim uas thas nyaij na, nws khuam maim yog thas nyaij no, yog khuam maim yog qhib kev no na. Ces yog koj yuav tau qhib kev rau lub no mus ua ntej no xwb na. Ces nws tsuas txhais tau li ntawd xwb yom. Yog leej twg tsis nkag siab qhov twg no los kom tsij comment tuaj na, comment tuaj kuv mam rov qab muab coj los ab thib npais khw thiab mam rov qab los no xwb xav khw na. Ces ob nqe no ces li no xwb yom.